My dear community, essú luk ói zogói, síra síra gorí ar hotókkal tákiba? Essú luk ói zogói onera, síra síra gorí ar hotókkal tákiba? Añáráre maincé hit goitté nobáfe, añára síra síra gorí táki de hétalla bóliyaré. Añára zodi ek súllukot táki de tákile honíkiye añárar uzu saáiyaré, oñl daháiyaré hotá hoói nofaribóu. Assalamu alaikum, keén asó mor adoijja Ruáingga báiyain ókkol? Alhamdulillah, muiyó bála asóm. Aziya topic óbode becá bicí báiyainde request goijjé uggúa community-r uore video toiyari goríbolla. Incáallah, mottú ziddúr experience asé, híddúr loiyaré dassé onoráre explain gorí dim mui cúndor goríyaré. So, hétalla bóli ei topic kói mottú becá bicí cúndor lage, kiyólla hoilé community-r uore de hétalla. Aziya dassé mui yián explain gorí dim de onoráre, community hoóde ki? Añáráttu community bolte ki buzá foribó de? Añára oinno community thíkka goríyaré añárár community-re solai nofaijjúm. Mui yián hoitó somodde, añára oinno cómazor thíkka goríyaré dassé añárár cómazoré solai nofaijjúm. Kiyólla añárár cómazor sakka pancar ói giyói de hétalla bóliyaré. Mui yián hoitó somde community-r maáni buzáite onoráre kissú mesal diya foribó mottú. Ei mesallán din de tuáñr family loiyaré mesal din de, oinno baáror community loiyaré mesal din de noó. Oinno community zeén goríbou goróggoi. Añára añárár community-r uore diyan diyaré mor zeén niki example asé, example-lán cúndor gorí buzíbolla kucíc goríba. Mui yián hoitó somodde onoráre sinta gorí soó, tuáñr uggúa family, tuáñr family-r máze manúic asé de añctho zon dóro. Manúic añctho zon góror máze asé, kintu beggún honó ham goré né nogoré. Hínti ekzon óitoba duzon óitoba tinzone ham goríyaré fura uggúa family-re dassé sola de. Mui aró yián buzái soóm. Zeéñtte niki uggúa family bái boináin beggún zumúrot táke, honó béçer fuain nái de, tuáñr family-re oñl daháiyaré, sokúre lal goríyaré, saáiyaré hotá hoóbolla. Ekóno community hoóde íba héndikka buzílo tuñí. Community-r máze yó beggúne ham nogoríbou. Zar zar ham loi tete besto tábou family-r dhíkka. Family-r máze kintu saiyó beggúne ham goríyaré family-re support nogoilleyó kintu zar zar ham loiyaré tete besto táke. Kintu duizon ekzone hamaiyaré hába de, fura family-re sola de. Ekóno community bolte tuáñttu yián agottú buzá foribó, tuáñttu héndikka gorí loó foribó. This is not my community, this is my family. Ibá mor community noó, ibá mor family. Héen goríyaré dassé tuáñttu agottú mani loó foribó. Tar mani tuáñttu koumolla has goitté bála lagibó. Tuñí dassé koumottú support héen gorí faiba, zendikka niki tuáñr family-ye tuáñre support goré. Zendikka niki tuáñttu tuáñr family-lla daitto táke, héndikka tuáñttu tuáñr community-lla daitto táa foribó. Tuñí ótoba teacher, tuñí ótoba leader, tuñí ótoba fighter, tuñí ótoba doctor, tuñí ótoba everything. Ziyán óba agó tuñí. Family-r máze zodi tuñí behar boi táko héen hoileyó, tuáñr family-ye tuáñre support gorí za. Kiyólla? Tuñí tuáñr family-re muhábbot goró de hétalla. Ekóno zodi tuñí tuáñr community-re muhábbot goró de tákile, tuñí behar ógoi, incáallah tuáñre yó community-ye support gorí zaibo. Tó community bolte zendikka niki family uggúa bóñzum gorí tákile, ek zumúrot tákile, honíkke attack gorí nofaré, honíkke hate gorí nofaré. Ekóno añára zodi fura community-r manúic beggún zodi ek báiyolla ek bái ador muhábbot gorí, ek báire ek bái buzíle, honó community-r maincé añáráre hínsa gorí nofaribó, honó community-r maincé añáráre hate gorí nofaribó. Kiyólla? We are together. Añára beggún fúañti de hétalla. Ekón onorá sinta gorí soó, ekzon ek zagat ek zagat, ekzon ek zagat ek zagat. Hétalla tó hoctho añárar uore ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána beci beci bari bari aré aiyér de. So, my dear respected brother and sister, please stand together with community, with unity. Beggún ek zumúr loiyaré tíyo. Dekíba de fura duniyai tuáñlla zuicce ek zumúrot táikko tákile honíkke hate gorí nofaribó. That's never. Yián óit nofaré de honó ottór máze. Tuñí zodi ek zumúrot táikko de tákile. Boóut dhíkka mesal ókkol asé, burá buri hoó, kintu mui híkka nozomór. Ekonor zobanar, ekonor experience, ekonor zobanar, ekon experience loiyaré onoráre buzábolla kucíc gorómodde. Tuñí zodi hoóde Amerikar manúic to engorí sole, añára engorí soliyé na. Bangladecór manúic to engorí sole, añára engorí soliyé na. Kintu Bangladecór, Amerikar, Indiyar, Malaysian zeéngorí soliyó solok goi. We are refugee. Añárar thaiyór hána, añárar thaiyór panchar ói giyé goi. Hétolla bóli community thaiyór strong goríbolla soó tuñí. Zidún fuñsa loibá logói, strong be tákibo de. Zendikka muckil aibó aiyók goi, together beggún miliyaré solve gorí faijjum. Hétolla bóli hoómodde, please stand together with community and be united. So, molla ekká dua goríba ar muiyó onorálla dua gorím. Ar zodi se video banai dito mone hoódde tákile mor WhatsApp ot clip do. Ar zodi video wa bála lage de tákile share button ot zeré ekká malai do, ze fai fo goi community r maincé. Buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi.